Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Abana b'omugambi bakorukura we basenze tera onde bana no bugete kwangira device yindabwati ay mama igete mama kontena kingo kwa laba no tonyo okwana tato mtao chaka useo nenda kuikondoka kerenta lakini mwana tutara ewa ikitokora nina malanche arega sine ngongkwanga tingo ngaina ya ikira yakorera ay mama tingo na bagati pinyaga igoseve Kesi no nyae to go safe ga kesi no mete na kingoro. Nyabeta. Lo se watch. Ewa. Nakana. Wana mara mukanse igana mukobe komageniso. Ai na ral kalio gotenena nene. Mboni ge kina na totori sara oyera. Alafu mama yabo no kuteteina ki. Atikero geto. Sawa. Ndibona na twani ngitwa tumogite. Nalisa inaka tenga kwa mwaki ile si ndo amtenga ngo tukwari. Eto school na mwake. Nero ngake nisi. Amweleza nini unatatu mtanchandete. Na mtu taete mete asachi. Ndiaru eteka kwa. Tima itita to mtabwate furugu iwa. Na mtera atamaka genda. Tugatigara inche na bana bami. Ona nako na chari. Efurugu ene yaki. Agochaka busaigo guse ige tonkera gakoge. Tato mtao chaka buseo nenda kuikondoka kerentane. Ngatanta getiororo. Nchande gete yani tindikuraga no kurage. Kwani kerentane mbona akorora? Kwani yana nataka yabo kubona nsekoro. Nabali go ncholigo tingutagetiga iga. Ndagera igago chate gete morosiri ndagera gakunyakunda. Chicha yangachiri bado bakunyibwo njuli mata alise ino. Na bado guse na nderete kunyi. Na yo akunyocho chaka kuoga kamyo mama taiyo. Anjibano ochaka kunya kondama atete morose ndagera ka goncho nganchine kerentani tanta geti ali nakulikire krisko ni michenda atimukera gai ndagera ibona agokote yorosi agurete gute eta iyo lindo konyora teiyo kwanyara busimbo iyo ndabona chibando chekine te kwanyara busimbo ye chinyencho kachiro atagete morugere busimbo lakini maana gose sense yaikire boni gatatu mina kwento kwa maskani because yabona kwa bero manene ya tabo mambiende na bokonyara kubwate wo bona dina maskani gusabwana tukuchaka ko yarosi bona taligonsi kabona taligonsi kanchande gete aksa nimba ere senchande kora kosa ino musigete buna tatu nje ni musigete buna tatu minto ni musigete talinga ninta musigete ni musigete buna tatu minto
Tatu mtutakitindi kuragira noche bunande tinga kitindi kuragira bunage. Mangana na mangi mtutakiti kwere bunage. Karati gakorera na gitwakurangererio chegaiga at least yoturie kidogo na ndono ubana tae kurategerera a solution ngotoke na ndegana gokoberaga tale asimoende seino ubugima bwana bokwenderera with or without seino so good Mitutu tigangote ibono kero gote mama ngonyore chae omago kore gasi bono toro jima mo gotire to kuboko teneki mama nyumantari anyore chae yu tigana kore keneke bono bone nchengo iguna teneki ngabu sesko nsibinaki nsibine chisani ayenga skiura kore nyume chae yu taranyanyo ono bugete kwangira device yinda gwati ai mama igete mama gote na kingo kwa bono tonyo okwana Auchi mama ninteme kumwigwa kwa sayo nyoko pokonya ko genda magonte na tisi bibi ngitingo para. Igongo chandi to bono gonte inga oigwere mama. Mama ngo igwera tari. Tegerere bono. Kira bono ndu amachiko gabo. Nyabeta. Munanda anyora lito no aneli sakala lile nsawo mucho ye compound ngima. Maneno ni kwako. Chisani ubutantale kirabete. Enyumba ebangire. Ekogera muna moroche ganga saine kuli moroche muno muchoyole. Aye naye bono ndoche. Noche muna minto ga muna tutari ko nyali baga noche mune ta ugete ekebusa tena itikumanya soko rusi amache chiri chinchira uko tachira ga ya koni mbura nero enyumbira bese genkuru ali onkwera mune ekero ga ngoche ga korore kana ibicha mune ekero ase enyumbiri nende kebusa tena ra komere kera bumaria kebusa ngera ali eguni enyumbira bese guchakera mambi muna bangina bali bante tinga ngocha gocha bali ga masabo minto ga iga manyoro mu chiwo ngare uroche nturusie chaega toire ga ali abageni bali mbago kana ngaya chai turi kora to kora to meti no abana basike bari lakini umuchuru muchafu tuigwana ndire nai nje mama na kubwatira no konyara lito mboli ne tuigwana ndire nai kwangire gasi ngo lakini nabonga tema na nche ari gasi ne ngo kwanga tingo ngaina lakini nabonga tema sengo nya ena abukan kwangole kikwa itabire ngo nkorengere ngakwarura masikani ubwo ati gisambo kya nyabeta no umwana gwechogete naye ntagete gwichoge manya umwana umutangi abana bande bonsi bakurumaye iko bakonya kurire umwana uri umuntu ekirasi mena bagwani na nje bakante membe muno umwana uri umuntu mbera bagwani umwana uri umuntu iga kwa buso mucyora na nje bakante menga buso mucyora bona ayo kubwa tyoyo eko arana igeta ko mwaki seminga igo bire igana iga ya ikira tia korera ona limu kipagire mwenye ara ko endorore o enda ko lunch te ibo na ile kuire pagiomba tukwane gabna bantawana igindunda tengo tekniki kwanza mangana tatu mino unakuba minyoki boni ga sense yaikire igota kire kuboka tonya kurira emechanda ubwana ta kuboka kurujishi bechi awene emechanda yu elindo kore kintu kera okonya egento karaboni nurira kumambi pakamago kintu ngiyora chingi iko bwana ta kurigererio ore naki ingina kore kurugana bituko ria rero ni obugima bwa obusembo change tatu mino bora nyore bono muno kokoberanga kumambi pakamago nimbi ararore umusibu boni gasense yake ya kombi yari kunyalekana onyore gintu iga nona yo nyone none pesa yao erie ne benke maite siringi yao ni nyingi kubwa 10 elinde at least gosero nere ta maskani ebintu byo matora akore ase chinsa chinyinge bono muno korera ngo buchinjike nari kugwa saba abo mukongo emechande yao oyebeke magara ofisi y'ubugima muchakira 0 tolega baadaye na bokintu bego soko kuwa 0 Koko chaka 0 and 1 igo ngora bakirinde bintu bikirana bona siboniga ndi kora nda itu chake meroberi mengi ara endora tegereria ki no sikundiri 3 iga irinde kurwabu tuma kwantore naki mama gagocha tobeka namo nibirengereria mo torore ngaki ikirabe irinde ora nyare kikubeke burungi irinde mechani ya osine
neke kidogo. Alafu onoruche na nayo munene ni. Alafu family nayo libere. Nando onoruche chake kulira igoro no bakonya. Tatu miro da ko bomnya kinire. On mamango cha korona na kienda kwa. Na mwaka na wao. Aya bitutu. Ama sakarare nyumba agaria. Aya ndo utakunete. Inyumba bone iri ubiyuka. Irikorera kana mune swago nyumba gali uranya rusia. Mama masakara itariane. Aya Nyabeta. Ayane, masakara na ayane. Nyabeta masakara gakina irina igobotukorire gumbekere rumi amnati. Okongora kwanya konyora mnati maths nini okaboto kayatige se rumi yane. Kere na koro gatuko sirende kwari gukorera unyirani asinge njego nawe watete kunyara. Inyirane guchagura ntingure ni aropitingo bangena mama tanya Nyabeta kusema masakara ne ro yabega tora. Okongora kunale konyora maths bayo. Akatiwa. Aye. Diringi twabangali tanganiga. Ay mama tingo. Nabangali. Ntega sia stumo bangi. Nyabeta. Hey man. Nakikware gukona. Yani ko mama kerese na togo kwa naga iga. Taigweti. Oyo gansinyete. Oyo bana neste bwende nande nkomuhirire yako yoro yosinyire manya. Asia sikia mama ake. Mama yetu motali ngo chawata. Nayo tsometa kinaki. Asia sikia la muko kufonjikagu. Kobone kare irane. No rio ndo gote bango yo tari kuigwero moibu yo ya mama ya motali no re. Na no monto masomo kutokwana. Wana mama gosega ikontebi. Inoro rinime tana kincho no yu asia sikia la muko kufonjikagu. Kufonjikagu. Mwana ro chumwana otoko mubuna magoro gose to gotega chikubu nugu nabanta banga. Ntokora mubuna magoro kuru nyumba mega igakora bwangiro goto kuigwa. Njo ko mubunera magoro mama ngwe bunarere bwekerete. Mutiga ngwe bunara singe nchontu akwana otebi kya bwenere to gukora. Lakini singe njema tu ndaye guchari mama na bongo banga maskarali. Singe njoro moigweri. Titigangira nese. Mucho ya no chenchibu akogaro moise ko mutangira ro gachenchire mutafu. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Ngigekogera chigamenti chichitu chiroro chire chiabagusi mugotige ebinde bigosarika ingi tutaguchakira because this is a challenge ingi tuchajaga no sukuru chito na nabantu baitu na bagosomaga iga chiserekari chech county kobori gwa gosegeta na boigo kogendereria egekora ekero riare ritkorio gochengerege koro imeyense. I want an explanation who has failed to provide that money. There's so much that is being stolen left right. Omugavana arati kogendereria omuroberi obwo koronge ya magendero imeye county ya Kisii. Tigatwerende kurwase obobe bole motwe wetera aso okoigore metaro wetera aso kolenda koligereri nga kitogo tukute ubi. Abamenyi be county ya Kisii kobori wawetanga korwasa mabe ayo akagere koretwa nembura ya El Nino matuko makari busyo. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nyabeta.
Baba. Na kisa ransitiga. Abana narusire. Toche nkuru. Toche. Narusire. Tubate bachokoro baba. Bachokoro nembalengo. Naravanta matini. Kanyera ngayandi. Amagira narusire. Kistiri saransite kur kioro setepi. Titinko konya maji. Baba nkonya koro. Kare muka baba na wangu konya maji. Baba no chikare. Baba. Nakukuru kwa baba mwana. Njengoro kunyabeta. Oyo muri baba. Oyo makole ngomede makole. Baba mwana boko bino nyabeta. Ninjo nyabeta. Baba nayo mwana wanyu. Ndiya muno chikare baba uranda bimumurwa. Obe mangane sami baba nyana abana bawo. Nambo sobe chibaba menye. Asante kaya yuko bwate baba. Asante wako mnya kumubiye. Baba ne. Ndiya muno chikare baba. Asante baba. Ogotonde ngane. Tako nmuntu njira gukona. Baba mbiye. Naro mugako bande bona nacha kwerorerite mane naki tabana kwani konyesha kahoro menyete nikyo gwasusanire kana baba tari gateba nguraki ukababuya akwangaire nange komye ka kuchibara mbora nora Nonde. Para na nganyushi. Ndokero ngogora makwira na gasai Ta. Na chira toganda. Sana riro jo takire settings ya buke bad. Eto mageni atakira kende na intunturali na baba teke nyoro basali the settings lakini ndo chembe ya kale ka setting binta. Ta. Yanda aleta. Nya nanchia ngo. Ta. Tigai kende Johnson ngonyora tigande nyatichi. Obwate benda buke. Ta. Kaira na bwangulinde to kogen no jento bwato mageni. Maya tichi. Tuli kwana manga tu ukwana ma devi na tu kwana kur mamba kamar ko. Anya tuli ko kolera manga tu kwana change te gutu. Wana ai ndo kara. Yando le bona ai. Ire kenda korosi ya bindi. Ai wana kaba pato bas. No le no torama. I feel free. Para kiri kiri kere ke ko. Tuara angka bon. Sawa. Tego nara kichi. Bidin toro en kinga kitoko. Wah. Mau boleh nih. Tego miagia on tuh kalau kero bago tadi. High class. We. Yani muta ite go tu ondi di mo ete kwa no kwa. Menki bo. Mata. Nei mo sire te ruti gochi. Lakini tora asira. Hey. Itura nyore eduka ya magena gai. Karati ga kwanza. Kile ro moi gore rure. Kwani kila kitu kwa wana bumugambi barasiki. Yabo ke by the way tori kordo kana kabisa. Tikakilonde. Nerikonya. Na gochi boya ni ukanya awe kana. Yani erendo. Aya. Sirasi manchiro cheba. Na umobore. Ngai mo kwenda bon. Amagena tukoriri. Emero cheduka ga yangi gatura nyora amagena. Tiga kongosa mogo tiga mantes kai bana bana baba gam. Bomo gambi amogo. Haya. Tuarikiri korogora ndoro chibana. Ego soli mo wate ba. Ego soli mo imure. Ndori ko mate. Tote di. Emoto pi mete. Bueno, ga kinto papi me shwari. Amore ato pi.
Kaya sama kena kutoka tebi kakingo yo kutoka. Wala ino ego bidi motare Motare sama nyoy. Mundo mai. Ya to tebi. Tara ino bakasi. Mokale ko baiga. Mokali baba na ino singa situra baba gambi na kibono mugutu teberi ko sena. Ya mwana bo mugambi mai tabu yampe ko manye kenyoro. Kwana tutaso. Kwana na kio kuna isama nyete ugo tukibua. Antura kana ntumaite bat leri twali kuru. Baiga stumaita tukori. Yani mwana tara kenyoro. Tara kenyoro. Tara sangi dukenge ni nero. Tara kenyoro dukenge ni ngonya nyara mwana chimotwani. Na kibono moko baiga. Moto tei. Na kenda. Ikapia. Kwaro ya bana baba gambi kuna paka kwaro. Wasana ngenje para ubo mugambi. No yo mumwa mugori butobora. Ikano yo mumwagu. Kwara kwa kabali tata kabu. Yani gakuliye no bwera timaite. Ai. Na cái hình của nó hung này chưa có tình là mẹ chú cả đàn xe à. Tôi số ra tên nào với cả đàn xin xe kinh cả đàn xe cái xe vậy. Tempo time chando nchono nsa kwanza ndo chuba nyansimbaro. Tôi chia tiêu nghe nào. Ko be namba lim kwanza pero que no kwante te na ko te hace yo coño. Kono mai tera kin na chi ma nyo la kin na ni mo na san. Onye ndi na wa te si me namba yao, kanga na wa kire si me ma nya na chi. Lakini wana na. Lakini wana tukara iwa, ke tukura ni na. Namba ngora ko. Sekinya kai Gusii. Kuse no nya to Gusii fra, kuse no mete na kingoro. Nda chanta iki. Bueno, next thing ko wanyamona. Next thing ko wakere simi. Oje. Na kyo endere te kurudi. Biyande. Na enta mete na kyo kurudi. Jembiyande ngaikabia. Bueno, konyengu metin bingo chana edit keri kanande na koro. Anjaro ni buliti wana roto kwa miete namba. Mbi yo Gusii igete. Lakini mbia na igete nchi. Nande bono na go kirito arura ni nande. Ninche na igete buja. Ninche na mukanya ngona gote ari ngo gote yuko nyaraga. Ndio nyande ditu kwa bwate namba yanu sina bwate yao. Anga ngunya gukwana tu. Bono to chitoganye gamanyo bakabone ngande. Koro satata. Lakini bono twanyora ni. Nandi na mbubu ya bono kwero bono next tingi to kobera kitogana. Ndio buja kabisa. Na enta mimi. Jembe yande na nje. Obo kimatungu ya gusukuma. Ndaro se bindombe yabi. Obo kinamba ko gusukuma. Mboli raisiro. Na demana ri kwa ngera stari ndi to abwatwa nyora ni tari to ka twali nkwano nkego iga. At least ibindondo che kunya ko bisukuma ande ne direction yari to agambite. At least ibindongo nya gusukabire bya. Oge mana boigo yani at least mwashe umeto okira yebweka na bora nyore gwatire. Ndio watio bo. Ogo kirio nyore gwatire lakini no incho umete toka kana yebweka gwakonyegete. No inche na konyegete. Bumbia sana. Nyabeta, Nyabeta,
Nyabeta mwono muya Nyabeta mwono moitongo Nyabeta na mangana Nyabeta yani obukwano kutokwana gaige nkora ya nepe igwete bia amanyinga kumnyoka buya akene eke muntu nerega kamurito musacha gako lakini ngwara kontebiga kimugati nikiona kwa mbele chimbuti kwako ndo nimefika tao na kuja hivyo sasa Utata ngo nendo kukwana nereba ka watchinje ko chibiswaye corona kunya kubasana borobwa ni korazo abere nyumba awegeka nsinyire ngangi kwane goko yaega kimugati nitunari gusibika na umusubati buna ichokonde lya magiga igako nguro musacha lakini lero na wote oromia ngena nyenye yowa